I-ANC ingathi ivuleka mhlaba ndingene emva koxinzelelo oluvela nkalana zonke zeli usuka kumaqela ezopolitiko kuyotsha kwimibutho yasekuhlaleni. Oku emveni kokuba ivumele kokuba izayihlawula ke imali eyisebenzisele ukwenza utsiqa de Zimbabwe kutshanje. At last we get them to admit to this guilt. Also they have agreed to pay back the money, a call that we have made since last week. The president is now under pressure and he must act. Yona ke i-EFF ithi mekumele ba kudala yahlawulwa le mali i-ANC. We cannot condemn them for going to intervene in Zimbabwe and assist the people of Zimbabwe to achieve a lasting peace. However, we do condemn the abuse of state resources, and it is the right decision to pay, and they have paid. I-FF Plus kwelinye icala ithi akwanelanga kokuba i-ANC ithi iza kuhlawula urhulumente. We want to have a specific, all the specifics and all the costs in detail before we will be satisfied. Kanti ke lo mbutho usezintanjeni zolawulo uthi bekunyanzelekile kokuba uziyele ngokwawo kwelaseZimbabwe ukuyofumana isisombululo kwingxuma kaxaka yezopolitiko noqoqosho. We traveled in an unusual manner and profusely humble ourselves where we went wrong during the lockdown and will reimburse the government for the cost incurred on behalf of our delegation. Our delegation is under quarantine in line with our lockdown regulations. Kusenjalo ke kugalelekeni kwabo besuka eZimbabwe unobhala jikelele we-ANC u-Ace Magashule uxelele i-SABC ukuba akhona ityhulu ekubeni basebenzise inqwelomoya yomkhosi ukuya kwelaseZimbabwe. Ndinkwabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.